semuanya, perkenalkan kami dari kelompok 6. Di sini kami akan menyampaikan sedikit mengenai prosedur penanganan mesin fotokopi. Sebelum itu izinkan kami memperkenalkan diri. Saya Salsia Dahi. Saya Sifa Rahmadini. Saya Salsabila Ahmad. Saya Salma Hanifah Putri. Saya Syedid Zafiria. Selamat menyaksikan. Baik, saya Syedi. Saya akan menjelaskan pengertian dari mesin fotokopi, yaitu perangkat mekanik elektronik yang berfungsi sebagai mencetak dokumen atau gambaran asli ke dalam lembaran kertas menggunakan teknik cetak kering, yaitu memanfaatkan cahaya dan muatan listrik statis. Nah, teman-teman, di sini kita akan menjelaskan sedikit dari kelebihan mesin fotokopi. Yang pertama ada kecepatan tinggi, di mana mesin ini dapat menyalin dalam jumlah yang besar ataupun jumlah yang banyak, di mana dapat mencapai berbagai puluhan lembaran yang jauh lebih efisien daripada printer biasa. Terus, hemat waktu dan energi. Waktu pemanasannya pun cukup sederhana dan juga cepat. Konsumsi listriknya pun relatif rendah, yang membuat mesin fotokopi efisien untuk operasional sehari-hari. Terus yang terakhir ada solusi dokumen fisik, yang dimana sangat baik untuk membuat salinan dokumen fisik, buku, ataupun sumber lain dari berbagai jumlah yang besar ataupun banyak. Bye-bye, mungkin itu saja, sekian, terima kasih. Ada beberapa kekurangan dari mesin fotokopi sendiri. Yang pertama, ukuran mesin fotokopi cukup besar sehingga dapat memakan banyak tempat. Yang kedua, sensitif terhadap listrik. Yang ketiga, kapasitas kertasnya terbatas. Yang keempat, ketergantungannya pada suku cadang. Dan yang kelima, perlu perawatan rutin, di mana mesin fotokopi harus dirawat secara rutin supaya daya kerjanya tetap maksimal. Nah, teman-teman, di sini kita ada beberapa jenis mesin fotokopi. Terus kita langsung aja ya. Mesin fotokopi hitam putih monokrom menghasilkan salinan dokumen yang hanya dalam warna hitam dan putih saja. Cocok untuk dokumen teks atau gambar standar dan umumnya lebih cepat. Terus mesin fotokopi berwarna. Di sini mesin fotokopi berwarna itu mampu memproduksi dokumen dalam berbagai warna. Ideal untuk presentasi, grafik, dan dokumen visual lainnya. Namun memiliki biaya operasional yang lebih tinggi. Baik, saya akan menjelaskan kegunaan dari mesin fotokopi. Yang pertama adalah untuk menggandakan dokumen fisik dengan cepat dan efisien. Namun, mesin fotokopi modern juga dapat berfungsi sebagai alat multifungsi untuk memindai, mencetak, dan bahkan mengirim faks dokumen. Mesin ini penting dalam berbagai lingkungan, mulai dari kantor, lingkungan sekolah, hingga usaha percetakan, untuk menyederhanakan administrasi, menyebarkan materi, pelatihan, mendukung promosi, dan menjaga kerahasiaan dokumen. Langkah pertama yaitu nyalakan mesin dengan memencet tombol on off yang ada pada mesin ini. Setelah nyala, buka tutup pemindai. Lalu letakkan dokumen asli yang ingin kita cetak sesuai pada ukuran yang ada pada garis kawal. Nah guys, kalian bisa pilih ukuran kertas yang mau kita cetak. Pilih ukuran kertas yang ingin kita cetak. Nah, setelah itu pilih berapa jumlah yang akan digandakan pada tombol yang ada di mesin ini. Lalu tutup pemindai dan mencet tombol yang ada ini. Nah, kalian bisa menunggu sampai kertasnya keluar